Nala o bwrwi, o bwrwi sing tong pai. Buku ko? Nokni rwkhlai rohorjagwi ang nogo bara naini khe bono o room rikha bara kaisa. Naham aya good good. Hello guys, norok hailam sugo tini o video o nogmang nogmang pok pok sele suka mungma beraiya nok borok kwrwi nokma mwrwgo joli suka kasi nogo tongna muchungliya. Swrabung swrabung wngjak bwskango bulai chwng. O jaga o Amul tham jeni kwchar kha, Amul tham kha bono butter, butter. Iko nahade o rogo nang tham khe iko. Walai. Jerong khe wasi bono. Ba khe rwkha nongno, nongno phunukgwi tabuk tong re. Iko. Omo ya da. Oi, or bulb su tong bwla se. Iko nahade ba khe rwkha nai, jo hagar ni. Ha, kiri mani wasi mani bini ri ra nang ya khe tam kha sakha de. Ri nosto wng thang. Ri nosto wng thangkha, tabuk phano sujak ya ri, sui bo kakliya. Amul butter nang thang bai. Boro, or da. Current chika. Beng. Bo beng. Beng. O beng rong da. Sa ganta. O room wngkha homo khali. Bara rwna naio. Tongphai di bara. Nokni rwkhlai rohorjagwi ang nogo bara naini khe bono o room rikha bara kaisa. Hwnkhe nwng bahai wngjak hani price rok bai barani kaham da wngjak kha? Wngjak ya, dam da wngjak? Dam bo wngjak ya, kom da wngjak? Kom wngjak kha hwnkhe o room bara nwng aswk nangya, 500 taka ridi. Nono 200 taka hinwi sajak diba? Bo to nokni se rwkhlai rohorjago hwnkhe ba, ang bagwi khe 200 taka khe rwsidi nwng. Chawi, akowi, rang khai thani hinwi khe o room bara rikha da bono. Hwnkhe omo khe ayang ani nok, ayang bara rikha, hwnkhe nwng khuising tongo hwnkhe. Ai bini takhuk bukhuk rok biyango kisa phaina phai baidi bono. Bo bwrwi kisa lama koroni khe Bisramganj o sogwi tongma khe. Omo yang current office uklugo. Ai, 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 o ama. O. Chi. Hello guys, hello. Bye bye to. Tongdi. Samjit jabo. Tamo? Buku tola nai na? Buku ko? Aya. O, tam nang tapon subscribe khai ko se bimla se, se khai di. Bhai, kes rok nani. Bhai, kes rok nani. Tamo. Aya, kudi, kudi. Aya. Nai di tengo. Ayang nai de. Rohor de. Nai di ta. Non sa bahai wng di hincha. Ang dang di ha. Nai di, nai di. Guys, tini kaisa chikon sa clip ang o video o add khaina muchungo. Abo kha tini nwng challenge bagwi tiyar wngkha le, tam challenge rwna no. Rohai khe khaiya. Khaiya khaiya thang di ta, hwnkhe bus thang khai tongwi tongdi saising nogo. Nw guys, ang tabuk bus thangnai tongo. Nw norok ban logi tongdi. Rohor de. Na hoi ta. Ang sukno na hoi. Aya, good. Good. Nasi di ko tam tu dari ta hoi. Guys, ta hoi ko tam tu serai. Guys, tam tu ni ko. Ani yak ro soto to kata kere. Thai kere kuri. O ang hak mar ke. Aji. Baba, baba. Oh. Tong do. Gate rok soi tong di. Gate, buji kha gate, sorry. Kobor phaio o jaga o, tei hinkhe guruma rok to phai phaio. Amo to ama cycle khna nono. Chanda thumnai rok phaio. Amo rok aswk jobordosty khaio. O ma. Di gate soi tong di. Goro sar mari ni phikna. Tam thang tong sa tong di. Tong di. Guruma rok phai phiya kobor bo phai bazar ni kobor. Bazar dui tinta kobor tong sini yango. Ar longi khuksa jak rok. Yok nang a kobor no. Hwnkhe chini Bisramganj area tongnai tei saini mana komor, ai kobor tongmani. Mok tongsa bojong simi. Ha? Tamo? Thangya tongo ta nogo nwng saichung. Tamo hai ang grocery mannai phegina. Chalok dang jai jong jani hwnkhe nai di thani phuno sokbaijak. Nari ko kolom jago mani. Borok munisrok tamo wng tongbai sin nukhungni. Nari. Ei, ma kaisa o arno gerego arno twi nwng tongbaio. Hwnkhe tei tam swng sinai hino. Nong da tei, nong bo ma nokhliya, ma beraliya. Kasai pok pok, mo sajak se ma thang sinai. Hachalo phunga si siruk bachawi. Sepra thamo so Bangladesh border nainani. Oh my God. Tao khe grocery ni manwi sokbai gra kha, tam tam jen rijak kha. Khen se khuluma nai, nomo pura hack se hack thai mano. Neti khen khuluma nai. Pholot, pholot, pholot. Roman motomani. Ba, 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 ba. 30 din tongmani omo tinta jak. Omo nok motom jaknai tinta. Hwnkhe chwng o jaga o tabuk Flipkart ni, eko Flipkart ni chwng sponsor khai tongo free of cost o. Hwnkhe yango tongo vinegar, omo Flipkart ni thekano sponsor khaijak. O vinegar tamo bagwi nahaka hwnkhe gas ni je solar kwrwi ya, abono omo bai chongwi tondi. Pura kwchwngma thango, tei nino kisa hubrai rita. Vim bar bai hubrai kheno pura kwchwng wngya khe swrai swrai khe hor jilik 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 khe. Kokliya. Ala, thik tongo, kola, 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 tongo di. Sogodi. Tangwi sa orong dai haing chong no. Thwi kya. Abo ta soton de te. Soton ke sejeng abo. Khuluk hi puila tise pegena ulo khuluk girine. Ulo khuluk girine camera tisa di. Khuluk girine abo. Tangwi sa abo rong no tisa haing tongo moka sapan. Omo waisa puro Bisramganj bazar sengma se tamni saba. Nwng nai tong khana. Dukan malik. 300 teka hin sadi ro sapan. 85 khna re, 85. Koito na khna hin 85 ke. Biar khla te kisa o. Sopai de je. Iko duita na ka 85 ke. Grocery ni. Iko. Antibacterial soap po. Waisa phuli ni kena mo. Khikorok yong rok khai jamo ke bisi. Omo khe Colgate total. Omo bo haino bua sanai rong bagwi. O, oro haini tei kisa, omo khani ta. Omo khani. Nono biya pair hoise kida. Omo khani hingke unbox khaina gra na haisi. Mo khe Colgate total eko. Sensitive. Oi! Oi! Ma tam khichikri khe. O, tam sek je, am kan che. Rohor de nai. Nai ge. Tam ha. Segi tlang thaka. Mo khe Colgate sensitive. Bua sajaknai rokni, bua nosto wngjak rokni. Bo tula naithokjak ta bo. Hui phikhe naige na ko naige nai. Nising se naini ang tam khainai hino. Hola. Kuri, mo ang judara. Iko hui pai kha, agi hui pai kha. Ang agi hui pai kha iko. Ani, ani kum dine. Nala o brush, o brush segi tong pai. Ude, o brush rok bagwi sito. Ude. O brush nala naithokjak. Ang naithokjak omo agi ang. Iya brush rok bagwi sina di wa Colgate packet bukur paste bai se. Ha kolom tisa ra sra khai kigra di. Bo naithokjak ta tula naigina ko tisa naigina na de nwng no tude. Serious se nwng na de tudi kidai ha tam ki. Tudi hingke nwng na de. Hoga de nwng na de hingke. Tei tam sokoi nai de camera da ko rok tang hake rok khai hai jokano nwng bab de khulum mai tong da khuluk riya. Do. Ise ko aya ta ni. Pa. Kok yango. Aya. Aya. Kuri kya kisa aya ya. Hi. Bwsam sai tengkhe. Buila agi omo hai bai se kidnap khaijak khajak tongla sa chokri chokri khe. Hingkhe tei kaisa last product wngkha sini. Omo last wngna ma hino, omo sini rwna. Wa, o, tor la se. Wa, tor hand wash. Ma, chajaknai rok phone kwrwi. Tam sok bai sa chajaknai rok. Omo sini da rwba. Tam. Khaisi ridi, bo khaisinai. Bo khaisinai. Tao khe ta lem khe sasa. Omo khaisinai. Tamoni bagwi. Tola ang nono kibri gana puila. Khum lama khum tongla. Wilio. Will you with me? Bisingo hwnkhe atwi hai. Mole motom ya. Kisa tamjani hai. Bo khe piyaj rakhagwi kabui tongo. Yang naila kisa nini kapmani mwkhang rok ya. Yang naikhe kisa naila. Ari, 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 ari. Tam kapmani wng tongkha sabo. Ang khe tabuk dale go pakora khaina tongo dalni. Tabuk ni juk to agini hai wngliya. Tabuk hwnkha hwnkha khe mixer machine rok no, ui, tam phatijak sa. O ama, bwkla phatijak se nadi. Ei oma ang phatiriya, oma agi phatijak se. Iko. Oma agi phatijak, oro Fastac se agi. Tangong, Fevikwik se thepai marnai. Iko phatijak iko nadi. Tamo? O, nwng se phatiri khana. Ni che. Hwnkhe sina. Pura thas khe kurung jagra khai ko. Dakho jaga. Iko new ingredients daloknai pho. Sajni bwlai. Video tongmung chajagwi tongkha hwnkhe subscribe khai thana ta pokdi. Norok ani video naio subscribe khaijakya kwbangma. Hwnkhe o swkango khoroksa baida kalai sinai dara de saimaliya abo. Bai ni wngkhana, bwrwi ni wngkhana, hoitoba. Hwnkhe bo sao, nini video aswk sal romwi naio, haiphano subscribe khaijakya, phiyaba tinile ma khaisinai, hinwi khai rwkha. Hwnkhe ama khe o khai rwdi nwngbo, hwnkhe belai belai khe hambai, jara subscribe khaijak nw. Hwnkhe 100K phai tongo, a 100K ono ang norokni bagwi kaisa big surprise tubuna thangwi tongo. A big surprise buphuru bo bahai khe pick khainai, ang abo bwskango sawi tongo, ang bagwi video no phaikheno naidi.